Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv dab neeg Hmoob zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no kuv kuj rov qab los mus muaj lub sij hawm caij nyoog rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg lwm Tooj Xeeb phaj 33 ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb tau mloog dua. Txij li hnub uas kuv tau tso kuv cov dab neeg lwm Tooj Xeeb ntawm no tawm rau saum YouTube no, ces nej muaj ob peb leej kuj nug tuaj rau kuv hais tias ua li cov dab neeg lwm Tooj Xeeb ntawm no puas yog kuv li, lossis yog hais tias kuv dab neeg Hmoob mus copy leej twg li los tso rau saum YouTube no thiab xwb. Hnub no kuv yuav los teb rau nej hais tias cov dab neeg lwm Tooj Xeeb ntawm no ces yeej yog kuv dab neeg Hmoob ua tus los tawm suab ncauj suab lus thiab ua tus los hais uas nws yog kuv li tiag tiag. Kuv yeej tsis tau mus muab leej twg li los tso rau saum no. Tej zaum nyob rau saum YouTube no kuj muaj coob leej ntau tus los mus hais txog cov dab neeg uas lwm Tooj Xeeb ib yam li kuv thiab. Tiam sis kuv ntseeg tau hais tias tsuas yog lub npe hu li ntawd xwb, ho cov suab thiab cov ntsiab lus uas nyob rau hauv zaj dab neeg ces yeej tsis tau muaj leej twg uas yuav muaj ib tshooj thiab tham zoo nkaus li kuv cov ntawm no. Yog li kuv tsuas los tham me me li ntawd rau nej ib tsoom saib thiab tsoom mloog kom nej nkag siab xwb. No lawm tod ces peb ho rov qab los sib cog mloog nyob li zaj dab neeg lwm Tooj Xeeb phaj 33 ntawm no seb kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab tham thiab muab piav tau lom zem npaum li cas. Muaj ib pab neeg uas kuj yog peb haiv Hmoob, lub sij hawm ntawd los lawv kuj khiav puag pem qaum teb uas yog lub teb chaws Suav no los mus, vim hais tias Suav rog kuj tuaj tsoo lawv tej zej tej zos thiab tuaj muab lawv caum tua ua rau lawv nyob tsis tau rau lawv lub teb chaws ntawd. Yog li lawv thiaj li tau khiav los mus rau yav qaib teb ntawd thiab. Tiam sis lawv los kuj tsis khiav los mus rau txoj ncauj ke uas lwm Tooj Xeeb lawv los no. Lawv kuj los lawv rau ib cag teb chaws los thiab ib thaj chaw los. Lawv pab neeg ntawm no ntshe kuj yuav los muaj thaj tsam li ntawm 28 uas kuj yog coob tseem tsawv thiab. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lawv tus coj nyob rau ntawm lawv pab no lub npe hu ua Yawg Txoov Phiab no. Tus Yawg Txoov Phiab ntawm no lub sij hawm thaum ub ntawd ces nws kuj yog ib tug tswv zos uas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawm no thiab. Yog li thaum lub sij hawm uas lawv tau khiav los mus ntawd, ces lawv kuj coj tag nrho lawv cov txheeb cov ze cov kwv cov tij los mus rau cov neej cov tsav thiab cov neeg uas nyob rau hauv zej hauv zos no lub sij hawm tsis muaj txheeb tsis muaj ze, uas yog cov txheeb cov ze nyob rau kev deb mus tsis ncav mus tsis cuag lawm. Yog li lawv thiaj li sib sau tau muaj li ntawm 28, uas muaj thaj tsam li ntawm 50 60 tawm leej, tsis hais poj niam me nyuam lossis yog hais tias nrog rau cov laus neeg, lawv kuj yog coob kawg nkaus li thiab. Ces nyob los mus rau muaj ib hnub, Yawg Txoov Phiab lawv pab ntawm no txawm los mus txog rau ib thaj chaw. Nyob rau hauv thaj chaw ntawm no ces kuj yog ib lub hav zoov uas loj kawg nkaus li thiab xwb. Nyob rau ntawm lawv pab ntawm no ces kuj muaj ib tug niag pog uas kuj laus laus kawg nkaus li lawm. Nyob los rau hnub ntawd ces tus niam pog ntawm no nws kuj los tsis taus, nws sab heev. Yog li nws thiaj li tau hais rau nws tus tub es kom hais Yawg Txoov Phiab lawv so ib hmos nyob rau ntawm lub hav zoov no tso, es seb tag kis kaj ntug tus niam pog ntawm no nws puas ib nyuag kheev zog thiab nws puas ib nyuag muaj zog tuaj es lawv mam li los mus ntxiv no. Yog li nyob rau hnub ntawd Yawg Txoov Phiab lawv thiaj li tau so nyob rau ntawm lub hav zoov lub thaj tsam ntawm no. Tiam sis ua li cas los txog ntua thaum uas yuav luag ib tag hmo ntawd xwb, tus niam pog ntawm no txawm nkees hnyav hnyav tuaj, zoo nkaus li nws twb tsis tshua taus pes tsawg lawm. Yog li lawv thiaj li tau los sib pab zov, ces ib chim tom qab lub ntuj twb yuav luag pom kev ntawd xwb, ces tus niam pog ntawm no txoj sia txawm tu nrho, cia li tag lub neej txoj sia nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd lawm. Thaum ntawd lawv los kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab, lawv kuj ti tes ti taw, vim hais tias nyob rau ntawm no ces yog hav zoov hav tsuag xwb, tsis thooj li nyob rau pem tej zos es yuav coj lub cev ntawm no mus ua dab ua qhua. Yog li lawv tsuas ua me ntsis kev cai rau ntawd thiab khawb tau ib nyuag lub qhov ntawd muab tus niam pog ntawm no coj los faus nyob rau lub hav zoov ntawm no. Tiam sis thaum uas lawv muab tus niam pog ntawm no faus rau thaj chaw ntawd tag, tau li ib pliag tom qab uas lawv twb sawv kev ntawm lub hav zoov no los mus ib pliag ntshis ntshe muaj thaj tsam li ntawm ib nyuag xuab moos tej ntawd xwb, ces txawm muaj tau ib pab tsov qus uas kuj yog nyob rau ntawm lub hav zoov no thiab. Lawv kuj tau los muab tus niam pog ntawm no lub cev khawb thiab muab tus niam pog ntawm no lub cev noj ua lwj ua liam, Vim hais tias tsov mas nws yog ib yam tsiaj uas muaj pos. Yog hais tias koj muaj ib tug tib neeg twg tau tag lub neej txoj sia lawm, ces cov ntxhiab neeg tuag ntawd yuav tsw tuaj mus txog rau ntawm cov tsov no. Yog li ntawd cov tsov ntawd thiaj li tau los khawb tus niam pog ntawm no lub cev coj mus noj lawm. Thiab tsis tag li ntawd xwb, pab tsov ntawm no lawv kuj caum yawg Txoov Phiab lawv pab neeg ntawm no qab los mus thiab. Tiam sis yawg Txoov Phiab lawv pab ntawm no kuj yog ib pab uas coob kawg nkaus li thiab. Tsis tag li ntawd xwb, lawv los kuj cab nyuj cab twm cab nees ua nriv ua nrawv, ua nws hav zoov nrov nqaj to los mus, ces kuj ua rau pab tsov ntawm no kuj tsis muaj cuab kav los mus ze thiab. Yog li ntawd pab tsov ntawm no kuj tsuas tau caum qab deb deb soj ntsuam los mus, seb puas muaj lub sij hawm thaum uas yawg Txoov Phiab lawv pab neeg ntawm no muaj ib tug twg pla, es lawv mam li los muab tus ntawd xwb ntag no. Nyob rau Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nrog rau yawg Txhiaj Xwm lawv ob pab neeg ntawm no, lub sij hawm uas lawv tau tawm hauv lub nyuag me nyuam zos me me uas yog Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd tau pab tus me nyuam ntxhais uas raug ib tug dab ntxoog ntawd los mus, ces lawv kuj los mus tau ntau hnub ntau hmo, los mus hla tej hav zoov hav tsuag thiab los mus hla tej nyuag zos me me nyob rau ntawm tej ntug kev. Lawv kuj los mus tau ntau hnub kawg nkaus li lawm. Ces nyob los mus rau muaj ib hnub lawv txawm los txog ntua rau ntawm ib lub zeeg tiaj uas nyob rau ib koog hav zoov kuj yog loj kawg nkaus li thiab. Ua li cas lawv txawm hnov muaj ib co suab neeg mas qw ntshoo nrooj, ho suab nyuj suab twm mas nrov nroo thwv puag pem lub koog hav zoov pem nqes hav los. Cov suab neeg ntawd mas quaj thiab qw sib hu nroo pem nthwv, muaj ib txhia mas quaj qw cuag nkaus li thov kev pab ntag. Mloog kiag cov suab ntawd xwb ces ntxim yuav yog hais tias yog ib pab neeg uas coob heev. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv kuj xav hais tias ntshe yog cov neeg uas tuaj mus plob hav zoov, es nyob rau cov zej cov zos ib cheeb tsam ntawm tej no lawv raug dab tsi caum lawm ntag, es lawv thiaj li quaj qw thiab sib hu heev tag npaum. Tiam sis mloog mloog ib pliag zoo nkaus li ho muaj suab me nyuam yaus nrog thiab. Thaum ntawd lawv thiaj li xav hais tias cov neeg ntawm no ua cas yuav mus txawv ua luaj li. Yog hais tias yog cov neeg uas tuaj mus plob hav zoov, ces yeej tsis lam muaj suab me nyuam yaus quaj qw li ntag. Ntshe lawv cov ntawm no kuj yog cov neeg uas khiav teb khiav chaw zoo ib yam li peb thiab. Tiam sis ntshe lawv ntsib teeb meem dab tsi lawm ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau nws cov neeg kom muab lawv cov nyuj cov twm coj los mus khi khov kho nyob rau ntawm cov ntoo ntawd uas nyob rau ntawm lub zeeg tiaj no. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nrog rau ob peb leej hluas, lawv thiaj li nqa phom khov kho txhua nrho tes thiab tuaj mus rau tom hauv ntej tod, yuav tuaj mus tos kev saib seb pab neeg ntawd yog leej twg ua li cas yuav quaj qw ceev thiab heev tag npaum. Ua li cas Lwm Tooj Xeeb lawv nyuam qhuav tuaj mus tau li 10 tawm daj rau tom hauv ntej tom no xwb, lawv txawm pom muaj ib co neeg mas khiav nroo nthwv puag pem qhov uas ntxhab nplav pem nqes hav los. Nyob rau ntawd ces kuj yog hav zoov lam cum nrig nyob rau hauv xub hauv no mas nplooj qhuav zeeg ntshaw, yeej tsis muaj ib tug nroj ntsuab nyob qhov twg li thaiv li, tsuas yog muaj cov ntoo loj loj siab siab rau puag saud uas nplooj ntxhov nphoov. Ho nyob rau hauv no mas kaj saub lug rau puag pem laj roob pem lawm, yeej ntsia tseev tseev nyob rau pem ntag. Lawv txawm pom muaj ib pab neeg khiav nroo nthwv pem nqes los, uas kuj yog coob kawg nkaus li thiab. Muaj ib txhia mas eb me nyuam rau nraum nraub qaum, ho muaj ib txhia kuj yog hais tias khiav ua nws ntog nroo pem nthwv kauv pem yeem nqes hav pem nqes los. Ho nyuj thiab twm nrog rau nees tej mas khiav ras rau ub rau no. Thaum uas pab neeg pem khiav nroo nthwv puag pem lub laj roob pem nqes los yuav luag txog hauv lub zeeg tiaj no xwb, txawm sis muaj kiag ob peb lub suab phom mas nrov pij paj saum lub dawm saud tuaj. Cov suab phom ntawd nrov tag nrho li no xwb, txawm sis pom muaj kiag plaub tsib leej txiv neej yawg khiav nroo nthwv puag saud, nqa rawv phom ntawd tes khiav ceev li ceev nqes hav los mus. Nyob li pab uas khiav xub xub thawj ntawd khiav los yuav luag txog thiab los pom dheev Lwm Tooj Xeeb lawv nram no, kuj ua rau lawv ceeb ib leeg ib plhaws thiab lawv kuj xav hais tias ua li cas lam muaj ib pab neeg nyob rau ntawm tej hav zoov hav tsuag no thiab. Tiam sis lawv ib ke kuj xav hais tias ntshe yog cov neeg uas tuaj plob hav zoov es los txog rau ntawm no xwb. Thaum ntawd lawv ces twb tsis nco qab ntshai dab tsi tag li lawm. Qhov uas nyob rau tom lawv qub qab tod ces haj yam txaus ntshai tshaj. Thiab tsis tag li ntawd xwb, cov neeg ntawm no los lawv kuj hnav tsoo zam Hmoob. Lawv kuj ntseeg tau hais tias Lwm Tooj Xeeb lawv pab neeg ntawm no ces kuj yog Hmoob thiab xwb. Yog li lawv thiaj li khiav ncaj qha los thov kev pab nram Lwm Tooj Xeeb nram no. Tib pliag ntshis ntawd xwb, plaub tsib leej txiv neej yawg Hmoob uas nqa phom txhua nrho tes ntawd lawv kuj khiav los txog ntua, los tib cov txog siav qhi ho tshee hna xwb. Thaum ntawd muaj ib tug uas kuj yog laus zog ntshe yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 tawm xyoo lawm. Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd saib saib tuaj mus rau Lwm Tooj Xeeb lawv ib pliag tag thiaj li hais tib tug txog siav qhi rau Lwm Tooj Xeeb lawv hais tias, Ub, cov kwv tij Hmoob, nej kuj yog Hmoob thiab los sav? Nej nyob rau qhov twg li tuaj, es nej tuaj plob hav zoov los yog nej tuaj mus ua dab tsi es nej thiaj li tuaj txog rau ntawm no? Txawm li cas los thov nej txoj kev pab es nej pab peb thiab lauj. Nyob rau pem lub dawm pem lawm sab nraud uas kuj yog muaj ib lub vos hav uas kuj tiaj tseem tsawv nyob rau nraud thiab. Peb cov neeg ntawm no los mus txog rau nraud ces txawm muaj tau ib pab tsov los mus soj peb, los mus muab peb tej tsiaj tej txhu tom nyob rau nraud, ua rau peb cov neeg ntawm no los kuj yuav luag raug pab tsov ntawd tom thiab. Tiam sis kuj muaj txoj hmoo hais tias peb cov nyuj cov twm cov tsiaj txhu los kuj coob, pab tsov ntawd tsuas los muab peb tej tsiaj txhu ntawm ua ntej. Ho nyob li ntawm peb lub sij hawm uas peb pom dheev cov tsov ntawd xwb, peb thiaj li tso tes plhuav khiav los rau ntawm no lawm. Peb tej khoom mas haj tseem nyob tag nrho rau nraud. Yog li ntawd thov nej es nej ho pab peb, seb puas caum thiab tua tau pab tsov ntawd lawm xwb. Yog hais tias tom qab nej pab tau peb lawm, ces nej yuav yuav nyiaj yuav yuav tsiaj yuav txhu dab tsi los peb mam li muab sib nrhiav sib ntxiv rau nej lauj. Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd hais li no tag nrho xwb, nws thiaj li txhos caug ntua rau hauv av zaum ntua yuav pe Lwm Tooj Xeeb lawv no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li los tsa hlo tus txiv neej yawg Hmoob laus ntawd thiab hais kiag rau nws hais tias, Ub, tus txiv hlob, koj tsis txhob ua kev ua cai li koj. Yog hais tias muaj teeb meem dab tsi sawv los es peb mam li sib tham xwb. Raws li kuv saib tus yam ntxwv mas nej pab neeg ntawm no kuj yog cov neeg uas tawg teb tawg chaw khiav los mus thiab xwb puas yog? Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd saib saib Lwm Tooj Xeeb ib pliag tag, nws thiaj li tig los mus saib saib rau ntawm Lwm Tooj Xeeb lawv pab neeg thiab nws cov neeg tag thiaj li teb rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub, tus hluas, ua li cas koj yuav mus paub zoo ua luaj li? Peb ces txawm yog cov neeg uas tawg teb tawg chaw nyob rau puag pem qaum teb pem khiav los mus, vim hais tias peb raug Suav tuaj muab peb tsim txom, thiab raug Suav tuaj muab peb tej vaj tej tsev hlawv, tuaj muab peb caum tua ua rau peb tsis muaj chaw nyob, yog li peb thiaj li tau khiav es hnub no peb thiaj li los ntsib teeb meem rau ntawm no ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb kiag rau tus txiv neej yawg Hmoob ntawd hais tias, Yog hais tias zoo li koj hais xwb ces peb los zoo ib yam xwb ntag. Yog li ntawd nej kav tsij taug txoj ncauj ke ntawm no lawm tod, peb kuj muaj ib pab neeg uas kuj yog zoo ib yam li nej los txog rau tod thiab. Yog li nej mus nyob rau tod tos, es peb mam li mus saib seb cov nyuag tsov ntawd puas tseem nyob rau nraud. Yog hais tias peb mus txog rau nraud es cov tsov ntawd tseem nyob ces peb mam li mus sim seb puas tua thiab caum tau cov tsov ntawd khiav mus. Ho yog hais tias peb caum tsis tau, txaus yuav ua li cas ntxiv los peb mam li ua, es peb mam li sib pab mus muab nej cov khoom ntawd nqa coj los. Lwm Tooj Xeeb hais li no tag nrho xwb, nws thiaj li kom ob peb leej hluas uas puag ta lawv tuaj ua ke ntawd coj cov neeg ntawm no mus nrog lawv cov neeg nyob rau nram lub zeeg tiaj nrad. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd mam li mus ob leeg kiag rau nraud xwb. Vim hais tias cov tsiaj muaj pos ntawm no yog cov neeg tsis txawj ces tsis txhob lam mus ze. Lwm Tooj Xeeb yeej paub lawm hais tias yog hais tias mus coob ces ib chim saum no kawg ntsib teeb meem xwb xwb li. Yog li ob peb leej hluas ntawd thiaj li coj kiag yawg Txoov Phiab lawv pab neeg ntawm no ncaj qha los mus rau nram lawv qhov chaw so. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd thiaj li nqa ib leeg ib rab phom thiab nqa nkawd cov khoom sia ntaj kiag rau ntawm duav, tuaj mus rau pem lub dawm pem no ncaj qha mus rau nraum qhov uas yawg Txoov Phiab tau hais tias pab tsov ntawd los mus tom lawv cov neeg nyob rau nraum lub vos hav nraud seb cov tsov ntawd puas tseem nyob lawm. Yog li lub sij hawm uas Lwm Tooj Xeeb nkawd ncaj qha tuaj mus txog ntua yuav luag txog rau ntawm qhov uas lub vos hav, tej zaum yeej yog qhov uas yawg Txoov Phiab lawv pab neeg so lawm ntag. Ua li cas lawv txawm pom muaj li ntawm ob peb tug tsov tseem tab tom muab ib tug nyuj tom, tseem tab tom noj cov nqaij nyob rau ntawd. Ho muaj li ntawm ib co tsov ces sib tog quaj nyooj lawm puag tom hauv ntej tod tuaj, tej zaum kuj yog sib txeeb nqaij noj nyob rau tod lawm ntag. Thaum uas nkawd pom dheev li no xwb, nkawd thiaj li nraim kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo thiab taw ntshis nkawd ob rab phom tuaj rau tom cov tsov tod. Nkawd thiaj li thooj txhij nyem kiag nkawd ob rab phom nrov paj kiag tam sim ntawd tuaj rau tom pab tsov tod, ua nws ncho pa lug tsis tsuag phom ntxiag xwb, ua rau pab tsov ntawd dhia tib plhaws tib yam, ua nws hav zoov mas nrov nqaj to dua ntais puag tod lawm, ua rau suab tsov mas quaj nyooj lawm ploj qab ntais rau puag tod. Thaum ntawd nkawd thiaj li rov qab tswm tsuag tsuag tau kiag nkawd ob rab phom thiab lawv liag qab mus rau ntawd. Ua li cas txawm muaj kiag ib tug nyuj, tej zaum kuj yog ib tug phaw nyuj lawm ntag. Cov tsov ntawd twb muab noj noj yuav luag tag, tsuas tshuav tej nyuag khauj khaum thiab tej taub hau dog dig xwb. Nkawd thiaj li mus kiag rau tom hauv ntej li plaub tsib dag rau tod no, ua li cas txawm muaj ib co khoom mas tso nplawg pes ntiav nyob rau ntawd thiab ua tau ib co tsev pheej suab uas yog tsev nplooj tsawb so nyob rau ntawd. Lawv cov qhov cub uas thaum lawv rauv ua mov noj ntawd muaj ib txhia mas haj tseem ncho ncho pa, thiab muaj ib txhia haj tseem cig lam lug nyob rau ntawd. Haj tseem tshuav ib co tog raj xyoob uas yog cov tog raj xyoob lawv txiav los ua mov ntawd nyob rau ntawm tej ntug cub, mov mas twb siav zom zaws lawm. Lawv cov khoom mas nyob nplawg pes ntiav rau ntawm tej, ua nws nchuav ntab nchuav ntua rau qhov txhia qhov chaw. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb nkawd thiaj li thau kiag tau ib leeg ib tug nyuj ciab los txog ntua, txheev kiag ib zaj khawv koob rau tus nyuj ciab ntawd tag nrho, muab tso plhuav ya plho ua ntej, ho Lwm Tooj Xeeb nkawd thiaj li lawv liag qab nkawd ob tug nyuj ciab no los mus. Nyob li thaum xub thawj uas nkawd tua ib leeg ib phom nrov ntxhe ntws nyob rau hauv lub hav zoov no, ces kuj ua rau pab tsov uas nyob rau tom hauv ntej sib sib txeeb nqaij noj ntawd kuj ceeb ib plhaws thiab cov tsov no kuj tau khiav los mus rau pem hauv ntej lawm. Yog li lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb nkawd tuaj mus txog ntua rau ntawd, nkawd kuj pom ib co pob txha nyuj thiab ib co nqaij nyuj uas muaj thaj tsam li ntawm ob tug nyuj ntawd mas tuag kiag nyob rau ntawd lawm thiab. Cov tsov ntawd twb los muab ob tug nyuj ntawm no noj ua lwj ua liam tag, tsuas tshuav tej nyuag pob txha ua dog ua dig nyob rau ntawd lawm xwb. Nkawd thiaj li taug kiag cov lw uas thaum nkawd tua ob phom ntawd es cov tsov tau ceeb cov tsov khiav los mus ntawd, mus txog rau tom hauv ntej li plaub tsib dag rau tod xwb, ces txawm muaj kiag ob tug tsov mas tuag ob tug zoo li cas nyob rau tod. Muaj ib tug mas raug kiag lub qhov muag sab laug, ua nws tshab plhawv rau hauv tshwm plaws rau nraum nraub qaum nraum no, ho muaj ib tug raug kiag rau ntawm lub qab pob yeeb ntawm lub qab pob qas ntawd kuj yuav luag tshab rau nraud thiab. Nkawd kuj lawv liag qab txoj lw ntawm no mus muaj thaj tsam li ntawm tsib rau daj rau tom hauv ntej. Tiam sis lub sij hawm no nkawd kuj xav hais tias cov tsov ntawm no yog ib cov uas khiav ceev thiab khiav nrawm heev li. Yog hais tias nkawd yuav caum ko taw li no xwb ces tej zaum yeej yuav caum tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv tej hav zoov hav tsuag hauv no, yog hais tias pab tsov ntawd lam nkaum rau ntawm tej es dhia los muab nkawd tom ces tej zaum nkawd yuav kov tsis yeej thiab. Yog li nkawd thiaj li rov qab los rau ntawm qhov chaw so ntawm no thiab los khaws tau ob nra khoom lub sij hawm thaum uas lawv khiav lawv ua poob ntawd, es rov qab los mus rau puag nram qhov uas Lwm Tooj Xeeb lawv so nyob rau puag nrad. Thaum Lwm Tooj Xeeb nkawd los txog rau nram lawv qhov chaw so nram no, ces nkawd kuj los hais thiab los coj lawv cov neeg uas yog cov txiv neej yawg muaj zog khov kho nrad rov qab tuaj mus rau puag nraum yawg Txoov Phiab lawv lub qub chaw so nraum no tuaj mus ev lawv cov khoom, thiab tuaj mus cab lawv tej nyuj tej twm tej nees cov uas tsis tau raug tsov tom uas muab khi rau ntawm tej ntoo muab cab coj los mus kom tag. Thaum uas lawv twb tau tuaj muab lawv tej khoom thiab lawv tej nyuj tej twm cab los mus txog rau puag nram Lwm Tooj Xeeb lawv qhov chaw so nram no, ces yawg Txoov Phiab thiaj li saib saib ib pliag cov tsiaj txhu ntawd tag, ua li cas tsis pom nws tus txiv nees thauj nra lawm. Thaum ntawd nws thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Ub cov hluas, ua cas zoo nkaus li tsis pom kuv tus txiv nees thauj nra lawm? Es yog li lub sij hawm thaum uas nej mus txog rau nraum peb lub qub chaw so nraud nej puas pom kuv tus txiv nees? Lawv tus twg los tus kuj co co hau thiab xwb, thiab tsis tas li ntawd xwb, txhua txhua tus tsiaj uas nyob rau nraud cov uas tseem khi thiab tseem seem tsis tau raug tsov muab tom, ces lawv twb muab cab tag los lawm. Ho nyob li ntawm yawg Txoov Phiab tus nees thiab nrog rau ob tug nyuj ib tug twm thiab tseem tshuav ib tug nees thiab, ces pla dua twg lawm? Thaum ntawd lawv kuj xav hais tias ntshe lawv cov tsiaj ntawm no twb raug tsov muab tom mus. Tiam sis lub sij hawm thaum uas Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd mus txog rau nraud, nkawd kuj hais rau lawv hais tias nkawd tsuas pom muaj li ntawm peb lub cev nyuj tuag nyob rau nraud, cov tsov ntawd tseem tab tom noj xwb, ho tsis pom muaj nees nrog rau twm tej ntawd, es tsis paub cov tsiaj ntawd ho khiav dua twg lawm, los sis yog hais tias twb raug tsov muab tom noj rau lwm thaj es Lwm Tooj Xeeb nkawd mus tsis txog thiab nkawd tsis pom xwb. Lub sij hawm ntawd cov uas muaj cov tsiaj tau ploj ntawd lawv kuj kav liam thiab tsis nrhiav lawm. Tiam sis nyob li ntawm yawg Txoov Phiab ces nws lub siab tsis kheev li, vim hais tias nws hlub nws tus nees ntawd heev. Nws tus txiv nees ntawd ces ib txwm nrog nws mus rau kev deb, nws saib nws tus nees ntawd ces zoo tam nkaus li nws ib tug kwv tij ntag. Yog li nws thiaj li thov Lwm Tooj Xeeb lawv es lawv rov qab los mus nrhiav ib lwm rau puag nraum lub chaw nraud seb puas pom, thiab puas pom tsov muab tom noj nyob rau qhov twg. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv los kuj tsis xav rov qab mus lawm thiab, vim hais tias nyob rau nraud ces twb tsis pom muaj ib tug tsiaj nyob rau qhov twg li lawm. Tiam sis yawg Txoov Phiab thaum uas nws hais li no tag nrho xwb, nws thiaj li nqa kiag nws rab phom thiab ncaj qha tuaj mus rau puag nraum lawv qhov qub chaw so nraum no dua, yeej tsis tos lawv li. Yog li thaum Lwm Tooj Xeeb lawv pom dheev hais tias yawg Txoov Phiab ncaj qha tuaj mus rau nraud rov qab mus nrhiav nws tus txiv nees dua, ces lawv kuj ua tsis tau tes li cas, lawv kuj tsis xav kom yawg Txoov Phiab rov qab mus ib leeg thiab. Yog li lawv thiaj li muaj kiag li ntawm tsib rau leej txiv neej yawg khov kho nqa phom txhua nrov tes, lawv thiaj li lawv liag qab yawg Txoov Phiab tuaj mus rau nraum no lawm. Tiam sis ua li cas thaum lawv tuaj mus txog ntua rau nraum yawg Txoov Phiab lawv lub qub chaw so nraum no, ua li cas ho tsis pom muaj ib yam dab tsi, hav zoov mas ntsiag to xwb, yeej tsis hnov ib lub suab sab dab tsi li ntag. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb nws txawm hnov tau hais tias nws ib ce mas xob vog thiab zoo nkaus li nws tua xov xeeb tsis tshua zoo pes tsawg. Nws thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, zoo nkaus li tam sim no kuv tua xov xeeb tsis tshua zoo pes tsawg, yog li peb pab neeg ntawm no tsis txhob mus ib leej rau qhov twg kiag li ntag na. Yog hais tias yuav mus rau qhov twg li, ces yuav tsum mus muaj npoj thiab mus tag nrho xwb. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb hais li no tag nrho xwb, lawv cia li txav kiag los ua ke thiab sib pab mus nrhiav seb puas pom yawg Txoov Phiab tus nees thiab cov nyuj uas khiav dim ntawd no. Lawv kuj mus nrhiav nyob rau ib cheeb tsam 100 ncig ntawm tej los kuj tsis pom li. Yog li lawv thiaj li mus nrhiav kiag rau puag pem txoj ncauj kev uas thaum xub thawj yawg Txoov Phiab lawv tau tuaj pem tuaj. Ua li cas txawm pom yawg Txoov Phiab tus nees nyob rau pem tiag, tseem tab tom noj noj zaub nyob rau pem, tiam sis lub sij hawm ntawd mas nws qus heev li lawm. Thaum tus nees ntawd pom dheev Lwm Tooj Xeeb thiab yawg Txoov Phiab lawv tuaj txog rau tod xwb, ces nws cia li quaj hoo lawm tib suab thiab txauj av mas tij tauj rau ub rau no zoo nkaus li nws mas cum ciav ho npaj yuav khiav lawm xwb. Yawg Txoov Phiab thiaj li hais kiag rau lawv hais tias kom lawv nyob twj ywm rau ntawd, es nws mam li mus muab seb puas muab tau nws tus nees no. Yog li yawg Txoov Phiab thiaj li nqa kiag ib kauj hlua thiab ncaj qha mus rau tom nws tus txiv nees, npaj yuav mus muab thiab maj mam ntxias nws tus txiv nees ntawd. Tiam sis ua li cas thaum yawg Txoov Phiab mus yuav luag txog nws tus txiv nees ntawd xwb, tus nees ntawd cia li quaj hoo lawm tib suab ho tsa hlo ob sab tes sib li siab rau puag saum no yuav txauj thiab yuav npaj los mus tom yawg Txoov Phiab. Nws muab yawg Txoov Phiab cau ua nws yawg Txoov Phiab khiav tij lees rov qab, thiab khiav ceev li ceev rov qab los rau tom Lwm Tooj Xeeb lawv tom no. Thaum lawv pom dheev hais tias tus txiv nees tod tau muab yawg Txoov Phiab caum los mus lawm, ces kuj ua rau lawv ntshai thiab. Yog li Lwm Tooj Xeeb lawv pab neeg ntawm no thiaj li tau khiav ram ib leeg rau ib qho, khiav mus nkaum rau ntawm tej kis hauv paus ntoo. Thaum uas tus nees khiav los txog ntua rau ntawm qhov uas puag ta Lwm Tooj Xeeb lawv tau sawv nyob rau ntawm qhov ib nyuag tiaj thiab ib nyuag do zog ntawd, ces lawv kuj khiav ras rau ub rau no tag, ua rau tus nees ntawd tsis paub yuav caum leej twg. Nws thiaj li sawv tib tug tshuab nrov plej rau ub rau no thiab quaj hoo lawm tig rau pem rau nrad, cuag nkaus li tus nees ntawm no nws nyaum thiab nws tsiv heev li lawm. Thaum ntawd ces yawg Txoov Phiab thiab lawv cov neeg ntawm no mas tshee hna lawm xwb. Lawv thiaj li tau hais rau yawg Txoov Phiab hais tias yog hais tias muab tsis tau lawm thiab tam sim no zoo nkaus li tus nees ntawm no nws ceeb thiab nws qus heev. Yog li ntawd lawv kav tsij muab tus nees ntawm no tua kiag, muab cov nqaij hlais los rau lawv es thiaj li tau noj taug kev mus txuas ntxiv no. Thaum ntawd ces yawg Txoov Phiab los kuj kam thiab kuj lees li ntawd thiab. Lawv twb tsa lawv cov phom tuaj yuav luag tua tus txiv nees ntawd. Tiam sis ua li cas lub sij hawm uas lawv yuav luag qeb lawv cov phom ntawd xwb, ua li cas lawv txawm pom Lwm Tooj Xeeb tawm plaws nrad los thiab los ncaj qha rau ntawm tus txiv nees ntawd. Lub sij hawm tus txiv nees pom dheev Lwm Tooj Xeeb los ncaj qha tod los rau tom nws xwb, ces nws txawm siv quaj hoo lawm ob peb suab tag nrho thiab txauj av mas tij tauj tsa hlo tes siab li siab. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li khoov ntshis rau hauv av khaws kiag tau ib lub pob zeb luaj nkaus li ntiv tes xoo los txog ntua, txheev kiag ib zaj khawv koob rau lub pob zeb ntawd tag nrho muab txawb tib teg los nkaus tus txiv nees ntawd lub hauv pliaj. Ua li cas lub sij hawm kiag ntawd xwb tus txiv nees ntawm no cia li nyob thiab nres tib tug hab nuv, cuag nkaus li seej seeb tas zog li lawm ntag, yeej tsis nti thiab yeej tsis phov li thaum xub thawj lawm. Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los rau tom tus txiv nees tom no los mus muab tau kiag tus txiv nees no thiab hu tuaj rau tom lawv hais tias, tam sim no kuv muab tau tus nees ntawm no lawm, yog li nej kav tsij tawm los thiab nqa hlua los peb khi tus nees ntawm no es yuav npaj cab rov qab mus rau nram chaw nrad. Yawg Txoov Phiab thiab ob peb tus hluas ntawd nrog rau Xwm Tooj Vam lawv thiaj li tawm zom zaws tom cov hav nroj tau los, ua rau yawg Txoov Phiab lawv mas ib ce tshee na. Tiam sis ua li cas thaum lawv los txog ntua ze ze rau ntawm tus txiv nees ntawd, ua li cas tus nees ntawd nyob tib tug cuag nkaus li seej seej lawm xwb, yeej tsis phov thiab tsis nti li thaum xub thawj lawm, kuj ua rau yawg Txoov Phiab lawv mas tsis txaus ntseeg kiag li. Vim hais tias thaum xub thawj mas tus nees ntawm no qus li qus xwb, Lawv tsuas pom Lwm Tooj Xeeb khaws tau ib nyuag lub pob zeb los txawb tib teg lau nkaus tus nees ntawm no tag nrho xwb, ua li cas tus nees ntawd cia li seej seej lawm. Tej no mas lawv yeej tsis tau pom dua li ntag. Ua li cas thaum lawv muab tau tus txiv nees ntawm no khi tag nrho npaj yuav cab los rau nram chaw nram no xwb, ua li cas lawv txawm hnov ib co yog suab nyuj thiab suab twm lawm ntag, khiav ua nws nrov nroo nthwv puag tom cov hav khaub tau los. Nyob rau qhov ntawd los kuj yog hais tias hav zoov loj thiab nyob rau hauv xub zoov hauv no mas kuj du lug thiab xwb. Kuj yog hais tias ntsia ntsoov rau pem tej ib cheeb tsam tsis deb tsis ze thiab xwb ntag. Ua li cas lawv txawm pom muaj kiag ib tug txiv nees khiav ua ntej, ho nyob li ntawm ob tug nyuj thiab ib tug twm mas khiav tsa tw ntshua lawv qab. Dhau plhawv qhov ntawd xwb txawm sis muaj kiag ob tug tsov mas loj li loj luaj nkaus li cov nyuj thiab cov twm ntawd thiab ntag, khiav lawv liag qab caum cov nyuj thiab cov twm tus nees ntawd los mus rau nram Lwm Tooj Xeeb lawv nram no. Ua rau cov nyuj thiab cov twm ntawd khiav los mus hla plhawv Lwm Tooj Xeeb lawv dua nrad lawm. Ho cov tsov ntawd lub sij hawm lawv khiav los txog ntua pom dheev Lwm Tooj Xeeb lawv xwb, kuj ua rau ob tug tsov ntawm no nres nrheev thiab thim fwv khiav rov qab. Thaum ntawd lawv thiaj li taw ntshis lawv cov phom tuaj mus thiab tua pij paj lawv qab liag tuaj rau ntawm ob tug tsov ntawm no, tiam sis lawv kuj tua tsis raug thiab, vim hais tias tsov mas nws yog ib yam tsiaj uas ceev thiab cum heev li. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Tsum, tsis txhob caum cov tsov ntawd, los peb mus caum seb puas tau cov nyuj cov twm ntawd lawm xwb. Yog li Lwm Tooj Xeeb lawv thiaj li muab kiag tus txiv nees uas thaum xub thawj lawv muab tau ntawd cab kiag los rau nram no, thiab caum qab kiag cov nyuj cov twm uas puag ta khiav nroo nthwv los mus taug txoj lw ntawd dua nrad. Lwm Tooj Xeeb lawv kuj caum qab los txog rau puag nram no uas kuj yog ib nyuag qhov uas deb tseem tsawv thiab. Ces lawv kuj los pom cov nyuj thiab cov twm ntawd nrog rau ib tug nees thiab, kuj nyob nplawg ntia tseem noj noj zaub, xam taub hau rau ub rau no, ua qhov muag mas cum ciav xwb. Lub sij hawm thaum cov tsiaj ntawd pom dheev Lwm Tooj Xeeb lawv cov neeg ntawm no xwb, ces kuj ua rau cov nyuj thiab cov twm ntawm no mas tshuab nrov plij plej xwb. Tshwj xeeb tshaj ces yog tus phaw twm, mas ua tib tug qhov muag mas cum ciav, taub hau mas yoj yawg yiag rau ub rau no, peeb mas hlauv leg cuag nkaus li thaum uas sib nraus ntawd xwb ntag. Lub sij hawm Lwm Tooj Xeeb lawv tuaj mus yuav luag txog ntawd ces nws kuj hais rau lawv kom lawv nyob twj ywm rau ntawd es nws mam li mus saib seb cov nyuj thiab cov twm ntawm no puas qus thiab puas nyaum li tus txiv nees uas puag ta lawv tau muab ntawd, vim hais tias cov tsiaj ntawm no lub sij hawm uas muaj tsov caum li ntawd ua rau nws ceeb thiab nws ntshai lawm. Yog hais tias koj yuav txav mus ze, ces tsam cov tsiaj ntawd ho lam ua phem li cas thiab. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha tuaj mus rau pem no, ho nyob li ntawm yawg Txoov Phiab thiab Xwm Tooj Vam lawv cov neeg ntawm no kuj nyob rau nrad saib saib tuaj mus xwb. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb tuaj mus ze zuj zus rau pem cov tsiaj no, ces kuj ua rau tus phaw twm ntawd taub hau mas tsa nquj, qhov muag mas cum ciav thiab xam nawv nuv rau ub rau no, taub hau mas tsa siab li siab saib ntsoov tuaj rau tom Lwm Tooj Xeeb xwb. Ob sab tes mas kev av tas zog cuag nkaus li thaum uas yuav tuaj sib nraus ntawd ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li khoov ntshis rau hauv av khaws nkaus tau ib hmoov tes av los txog ntua xwb. Xyov thaum twg tus phaw twm ntawd txawm siv khiav tuaj txog ntua ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej, thiab rho nws ob rab kub los dig tib teg ua nws Lwm Tooj Xeeb ya plho rau puag saum no. Rab phaw twm ntawd dhau plhawv ntawm Lwm Tooj Xeeb qhov chaw los rau nram no lawm, ho Lwm Tooj Xeeb poob thav rau hauv av kuj txawb ntua sawv ntseg ntsos thiab xwb kuj tsis ntog li thiab ntag. Ho nyob li ntawm ob tug maum nyuj pem kuj khiav lawv liag qab los, npaj yuav los muab Lwm Tooj Xeeb nrau ntag no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tig lees los mus txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws teg hmoov tes av ntawd tag nrho, muab txawb tib teg tuaj rau pem ob tug maum nyuj pem. Lwm Tooj Xeeb teg hmoov tes av ntawd ya tuaj mus raug tib teg rau ob tug maum nyuj ntawd nrog rau tus nees huv tib si, ua rau ob tug maum nyuj ntawd khiav tuaj mus txog nrab kev xwb cia li nres nrheev ob tug hab nuv rau ntawd, ua ob tug nplawm nplawm tw thiab nplawm nplawm pob ntseg cuag nkaus li xyeej xeej nres nroos nyob rau ntawd zom zom zaub lawm. Zoo nkaus li cov nyuj ntawd yeej tsis tau qus dua los li ntag. Ho nyob li ntawm tus phaw twm ntawd lub sij hawm thaum nws khiav los dhau plhawv Lwm Tooj Xeeb dua nrad xwb, nws thiaj li tig lees rov qab los thiab kev av mas ya ri nquj rau ub rau no, thiab rov qab khiav tib sab nrad rov qab los dua. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tig lees rov qab los nqus hlo nws lub nrig cua khawv koob. Tus phaw twm ntawd khiav los txog ntua ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej li ib dag xwb, Lwm Tooj Xeeb thiaj li ntaus tib nrig nws lub nrig cua khawv koob ntawd tuaj xa tib teg tus phaw twm no lub phaj kub ua nws tus twm no cia li zaum zuav rau hauv av cuag nkaus li ntaus nyuj ntawm tswg lawm ntag. ua rau tus phaw twm ntawm no ob tuam ob tuam cia li tuag kiag ntawd lawm. Thaum ntawd ces kuj ua rau yawg Txoov Phiab lawv pab ntawm no mas ceeb thiab yoob tag li. Lawv yeej tsis tau pom dua ib tug tib neeg yuav xuas tes dawb ntaus tej twm ntawm no cuag nkaus li ntaus nyuj ntawm tswg, ua rau tus twm ntawd cia li tuam tuam huaj huaj cheej tuag kiag lawm. Qhov no mas yeej yog ib qhov txawv kawg lawv yeej tsis tau pom dua los li. Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha rov qab los rau nram yawg Txoov Phiab nram no thiab hais rau lawv hais tias, tam sim no ces nej mus cab nej cov nyuj thiab tus nees pem tau lawm, ho nyob li ntawm tus phaw twm ntawd ces kawg muab ua noj lawm xwb. Tiam sis thaum ntawd los lawv haj tseem nres tib cov hab nuv uas tshee na nyob rau ntawd, yeej tsis nco qab teb Lwm Tooj Xeeb li. Lawv xav zoj hais tias thaum lub sij hawm uas tus phaw twm ntawd khiav rov qab los mus rau pem no, ces yuav los mus luam tib teg ua nws Lwm Tooj Xeeb ya plho thiab Lwm Tooj Xeeb tuag ntais ntag no. Yog li kuj ua rau lawv ntshai kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm ntawd Xwm Tooj Vam thiaj li los npuaj npuaj yawg Txoov Phiab xub pwg thiab hais rau yawg Txoov Phiab hais tias, tam sim no ces nej mus muab nej cov nyuj thiab tus nees pem cab los tau lawm. Thaum ntawd mam li ua rau yawg Txoov Phiab lawv ram dheev tuaj. Yawg Txoov Phiab lawv los kuj ntshai ib tsam cov nyuj pem ho lam ua li cas rau lawv thiab, lawv kuj tsis kam mus. Yog li Xwm Tooj Vam thiaj li txais kiag lawv cov hlua ntawm tes thiab muab kiag ib kauj pov rhees rau Lwm Tooj Xeeb. Nkawd thiaj li ncaj qha los mus muab ob tug maum nyuj thiab tus nees pem no cab los. Thaum nkawd cab cov nyuj thiab tus nees ntawd los txog ntua rau ntawm yawg Txoov Phiab lawv, ces Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau lawv hais tias, nyob li ntawm tus twm ntawd ces tam sim no twb tuag lawm. Yog hais tias peb yuav pov rau ntawm no ces kawg lwj thiab tsov kawg los muab noj xwb. Yog li peb muab hlais cov uas zoo nqaij nqa mus es peb thiaj li yuav tau noj taug kev. Yog li lawv thiaj li tau los muab tus twm ntawm no hlais cov ceg qab uas yog cov zoo nqaij muab nog rau ntawm ob tug nees ntawm no ev. Lawv thiaj li tau ncaj qha rov qab los rau puag nram Lwm Tooj Xeeb lawv lub chaw so nram no lawm. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb thiab yawg Txoov Phiab lawv los txog ntua rau nram lawv qhov chaw so nram no xwb, lub sij hawm ntawd los kuj yog hais tias nyuam qhuav tav su dua tej ntawd nyob nyob xwb. Yog li lawv thiaj li tau muab cov nqaij twm ntawd los ua rau sawv daws noj ib pluag, es ib chim tom qab no lawv mam li sawv kev mus no. Lub sij hawm ntawd lawv los kuj sab lawm thiab, vim hais tias lawv mus caum cov nyuj thiab cov twm ntawd kuj yog ib pliag ntev loo lawm. Yog li lawv thiaj li tau los so zaum nplawg pes ntia nyob rau ntawd, ho muaj ib txhia cov uas ua su noj ces twb npaj mus ua mov zom zaws thiab mus nqa dej los ua su lawm. Thaum ntawd yawg Txoov Phiab thiaj li ncaj qha los rau tom Lwm Tooj Xeeb tom no, thiab los zaum kiag ntawm Lwm Tooj Xeeb ib sab nrog Lwm Tooj Xeeb tham. Yawg Txoov Phiab thiaj li nug kiag tuaj rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub, tus me kwv, txawm li cas los ua koj tsaug ntau ntau na. Twb yog hais tias peb muaj hauj lwm ntau ntau tsis nco qab nug koj lub npe lawm, es yog li ntawd koj lub npe ho hu li cas? Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb rau yawg Txoov Phiab hais tias, Kuv lub npe hu ua Lwm Tooj Xeeb no. Ho nyob li ntawm qhov uas kuv tau pab nej ntawd ces tsis muaj dab tsi, tsuas yog hais tias peb yog Hmoob neej Hmoob tsav ib yam, yog hais tias nej ntsib teeb meem ces kuv yuav tsum tau pab. Es yog li ntawd kuv los kuj tsis tau nug koj npe thiab, ua li ntawd koj lub npe ho hu li cas, thiab nej ho los rau qhov twg li los? Yawg Txoov Phiab thiaj li teb rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Kuv lub npe hu ua Txoov Phiab no, peb yog cov Hmoob nyob rau sab Muas Keem ntawd los. Es yog li ntawd nej ho yog cov Hmoob nyob rau sab twg li los thiab? Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb ntua rau yawg Txoov Phiab hais tias, Ub, peb ho yog cov Hmoob nyob rau sab Thaj Xim ntawd los, peb lub zos hu ua zos Roob Liag no. Ces thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiab yawg Txoov Phiab lawv thiaj li tau los sib tham nyob rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd. Tib pliag tom qab ntawd lawv tau ua su noj thiab lawv noj su tag, ces Lwm Tooj Xeeb thiab yawg Txoov Phiab lawv ob pab neeg ntawm no thiaj li sib sab laj hais tias, yog hais tias tam sim no lawv twb los sib ntsib rau ntawm no lawm, ces cia lawv los mus ua ke ib ntus tso. Tom qab ntawd yog hais tias yawg Txoov Phiab lawv pab neeg ntawm no yuav mus nyob rau qhov twg los lawv mam li mus. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb lawv pab ntawm no, yog hais tias lawv yuav mus rau qhov twg li los lawv mam li mus thiab. Yog li lawv thiaj li tau sawv kev tawm ntawm lub hav zoov ntawd los mus, uas kuj yog hais tias lawv los tau tib npoj coob kawg nkaus li thiab. Ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 80 lossis yog hais tias 90 tawm leej neeg. Lawv cab nyuj cab twm thiab cab nees thiab ev khoom mas ua nris ua nrawv los mus lawm. Lawv los mus tau ib pliag ntshis txog ntua ntawm ib lub dawm uas kuj yog hais tias kuj dav tseem tsawv, kuj ua ib nyuag lub pov roob siab zog nyob rau ntawd. Ces lub ntuj twb pib yuav tsaus lawm. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias yog hais tias lawv tseem mus ntxiv rau tom ntej, tsis paub xyov lawv yuav mus txog rau qhov twg li thiab, vim hais tias tam sim no ces lub ntuj twb yuav tsaus lawm. Yog hais tias lawv yuav maub mus ntxiv ces tej zaum ntshe yuav mus tsis tau. Ntshe lawv yuav tsum tau so rau ntawm lub laj roob ntawm no ib hmo tso, es tag kis kaj ntug mam li mus ntxiv no. Ces thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, nyob rau hmo no ces ntshe tej zaum peb yuav tsum tau so rau ntawm lub laj roob ntawm no na. Yog hais tias peb tseem mus txuas ntxiv rau tom ntej, ces tsis paub ib pliag tom no peb yuav mus so rau qhov twg li. Nyob rau ntawm no, ces nws kuj yog ib nyuag qhov uas dav tseem tsawv thiab kuj yog du kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd ntshe peb yuav tsum tau so rau ntawm no ib hmo tso, es tag kis kaj ntug peb mam li mus ntxiv. Yog li thaum uas Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd tag, lawv thiaj li cab lawv cov nyuj cov twm los mus khi ua nris ua nrawv thiab muab laj noj zaub rau ntawm tej, ho cov npaj mus nrhiav dej thiab nrhiav taws los kuj mus nrhiav zom zaws, thiab mus txiav nplooj tsawb los mus ua tsev pheej suab so nyob rau hmo ntawd. Tom qab lub sij hawm uas lawv twb noj hmo tag uas yog lub ntuj kuj tsaus lawm, Lwm Tooj Xeeb thiaj li los xov lus kiag rau lawv hais tias, nyob rau hmo no ces txwv npluav tsis pub leej twg tawm mus deb kiag li ntag na. Yog hais tias leej twg tawm rooj ces tso kiag rau ntawm tej xwb, tsis txhob mus deb deb rau tom tej. Tej no yog hav zoov hav tsuag xwb, tsis paub hais tias lub ntuj tsaus li no yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab saib xyuas nyias tus kheej poj niam me nyuam kom zoo na. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd tag, ces lawv kuj tau los mus so nyob rau ntawm lawv cov tsev pheej suab lawm. Tib pliag ntshis ntawd xwb, ua li cas Lwm Tooj Xeeb txawm hnov tau hais tias nws ib ce mas kub lug ntshaw hawv, sawv pob qav kaws zom zaws lawm ntag. Thaum ntawd ces nws mloog tau hais tias zoo nkaus li yuav muaj teeb meem tshwm sim, zoo nkaus li muaj ib co qhov muag nyob tsis deb tsis ze ib cheeb tsam ntawm tej no ntsia ntsoov tuaj mus rau lawv thiab ntsia ntsoov rau Lwm Tooj Xeeb xwb. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv tseem tab tom zaum rau ntawm cov ntug cub sib tham zom pes zaws, ho muaj ib txhia cov uas nkees ces kuj los mus pw lawm. Tshwj xeeb tshaj ces yog cov poj niam me nyuam, lawv kuj los tau ntau hnub kev uas kuj yog sab kawg nkaus li lawm thiab. Yog li lawv thiaj li tau los mus pw ua ntej, ho nyob li ntawm cov txiv neej thiab cov txiv tsev, lawv thiaj li tau zaum sib tham lawm xwb. Tiam sis lub caij ntawd los kuj tseem no no tas zog, lam hais tias pw rau hauv tej tsev nplooj tsawb xwb yeej txias kawg nkaus li, uas kuj yog hais tias dab ntub mas nyias ntsais thiab tsim dhawv dheev xwb. Yog li thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb nws hnov tau hais tias nws tuav xov xeeb tsis tshua zoo pes tsawg lawm, nws thiaj li hais kiag rau cov txiv tsev ntawd hais tias, zoo nkaus li tam sim no kuv tuav xov xeeb tsis tshua zoo pes tsawg, yog li ntawd nej yuav tsum kho nej cov phom kom khov. Ib pliag saum no yog tsis muaj dab tsi los tseg, yog hais tias muaj dab tsi tshwm sim, ces thiaj li yuav tau siv na. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb nyuam qhuav hais li ntawd tag, lawv kuj nyuam qhuav sawv los mus khaws lawv cov phom zom zaws los tuav rau ntawm tes xwb, ua li cas Lwm Tooj Xeeb txawm hnov muaj ib cav khaub dam nrov nkuaj li no rau tom hav khaub tuaj. Thaum ntawd ces Lwm Tooj Xeeb twb paub tseem tsawv hais tias ntshe tej zaum yeej yog cov tsov puag ta tau caum Lwm Tooj Xeeb lawv qab los mus lawm ntag. Ho tsis li ntawd ces tej zaum yeej muaj ib yam tsiaj dab tsi uas los nyav lawv lawm. Lwm Tooj Xeeb nyuam qhuav xav zoj li no rau hauv nws nruab siab xwb, ua li cas cov nyuj thiab cov twm nrog rau cov nees ntawd mas txawm quaj hee lawm, thiab nti mas muaj ceem kawg nkaus li tshuab plig plej nyob rau ntawd tuaj xwb. Thaum ntawd ces Lwm Tooj Xeeb twb paub zoj lawm hais tias cov tsiaj ntawd ces yeej los ze ze lawm, thiab tej zaum yeej yog ib cov tsiaj uas tsis nyaum lawm ntag thiaj li ua rau cov nyuj cov twm ntawd ras nroo nthwv li no. Lub sij hawm ntawd lawv mas tsij taws cig loj li loj, ua nws cig lam lug nyob rau ib cheeb tsam ntawd. Thaum lawv hnov dheev cov nyuj thiab cov twm ntawd tshuab plig plej thiab phov cuag nkaus li dab tsi ntawd tuaj xwb, kuj ua rau lawv mas taw ntshis lawv cov phom rau qhov txhia qhov chaw, saib ntsoov seb puas muaj dab tsi txawv txav ces tua kiag xwb ntag. Ua li cas txawm sis muaj kiag ib tug maum nyuj uas yog khi tuaj rau tom ntug zog, txawm muaj kiag ib tug tsov dhia tib plhaws los mus cuab ntho tus maum nyuj ntawd, ua rau tus maum nyuj no quaj tib suab nrov mog ntog nrov poog rau hauv av lawm. Thaum lawv hnov tus maum nyuj ntawd quaj tib suab li ntawd tag nrho thiab hnov plig plog tom hav khaub tuaj, lawv cia li thooj txhij tua lawv cov phom xuas dub ib tsaug ua nws nrov paj yeem lug ua rau lub hav zoov no mas nrov ntxhe ntws, ua rau cov poj niam thiab cov laus neeg uas tseem tab tom pw uas tsaug tsaug zog ntawd tsim dheev nruab dab ntub los thiab cov me nyuam yaus mas quaj nroo nthwv tuaj. Tib pliag tom qab ntawd xwb, ua li cas lawv txawm tsiv pom daj li tshwm plaws rau nrad, ploj ntshis dua tom qhov tsaus tsaus tod lawm. Tib pliag ntshis xwb txawm tsiv tshwm plaws nrad tuaj ploj ntais rau pem lawm thiab. Ua rau lawv xuas lawv cov phom ntawm no tua mas nrov pij paj rau ub rau no ua nws cw tshuaj phom ntxiag xwb. Lawv lub qhov cub tawg ntawd mas tsuas pom hais tias tsij taws tas zog ua rau cig loj li loj cig lam lug tuaj mus xwb. Lawv cov qhov cub tawg no tsis yog hais tias rauv tau ib lub xwb, lawv rauv muaj li ntawm 10 tawm lub nkaus. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li nthe nqho rau lawv hais tias, yog hais tias peb nyob ib ntsaum li no xwb ces peb yeej tsis pom thiab tua tsis raug dab tsi li. Yog li faib ib txhia mus nyob rau nrad, peb zov cov qhov cub tawg ntawm no txhua txhua lub tag nrho ntag, thiab rauv cov qhov cub nram nej kom cig loj li loj tuaj mus, es muaj dab tsi txawv txav los peb thiaj li yuav pom zoo. Thaum ntawd lawv thiaj li faib muaj li ntawm xya yim leej los mus rauv ib lub qhov cub, ua rau nws cov qhov cub ntawd mas cig lam lug tuaj ua nws cig loj li loj, nyob rau hauv lub hav zoov no mas cuaj nkaus li kub hnyiab tuaj mus xwb. Lawv tsuas pom ib sij mas daj li rau pem ploj ntais pem tshwm plaws rau nrad. Thaum ntawd ces lawv twb paub hais tias cov no ces yog tsov lawm ntag, tiam sis lawv tua npaum li cas los tua tsis raug li, vim hais tias cov tsov ntawm no mas cus thiab ceev heev, thiab tsis tas li ntawd xwb kuj yog hais tias tsaus ntuj lawm, lawv kuj ntsia tsis pom tseeb, tsuas yog hais tias lam maub dub lam tua xwb, yeej tsis paub hais tias xyov puas raug los tsis raug li. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li qw kiag rau lawv hais tias, yog hais tias peb pheej tua li no xwb ces kuv xav hais tias ntshe peb yuav tua tsis tau cov tsov ntawd li. Yog li peb yuav tsum tau nrhiav ib lub tswv yim tshiab es seb puas tua tau cov tsov ntawd lawm xwb. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los ntxhi rau Xwm Tooj Vam ib pliag tag, ces nkawd kuj hais rau lawv hais tias, yog li nej tsum tsis txhob tua ntxiv lawm, nej saib xyuas peb cov tsiaj ntawm no thiab peb cov neeg ntawm no kom zoo, es cia wb siv ib tej txuj ntawm no ib pliag seb puas yuav tua tau cov tsov ntawd. Yog hais tias tom qab ntawd wb tua tsis tau, ces yuav txaus ua li cas los peb mam li ua ntxiv. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb hais li no rau lawv tag, ces Xwm Tooj Vam thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd thiaj li ncaj qha nqa kiag nkawd ob rab phom thiab mus ploj ntais rau tom qhov tsaus tsaus tod lawm. Tib pliag ntshis ntawd xwb ua li cas txawm hnov suab tsov mas sib toj nroo nthwv tod tuaj, cuag nkaus li dab tsi xwb, ua rau nws hav khaub mas nrov nqaj tod puag tom cov hav tsaus tsaus tod tuaj, ua rau lawv cov neeg ntawm no mas tshee li tshee thiab ntshai li ntshai xwb, ib ce mas tshee hna, lam hais tias tuav phom xwb los tes taw mas tshee li tshee. Tau tib pliag tom qab thaj tsam li ntawm 30 nas this tej ntawd xwb, ua li cas cov suab tsov uas sib toj nroo nthwv tod tuaj txawm cia li ntsiag zus thiab ploj zuj zus mus lawm. Tib pliag ntshis li hauv tag ib tug luam yeeb ntawd xwb, ua li cas Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd txawm sib tawm ob tug cuag nkaus li dab tsi tom qhov tsaus tsaus tod, nqa rawv nkawd ob rab phom, ib ce mas lo ntshav tag li, tawm ob tug zoo li cas tod los. Lub sij hawm lawv pom dheev Lwm Tooj Xeeb nkawd xwb, lawv kuj ntshai tsam Lwm Tooj Xeeb nkawd ho yog dab yog tsov txia los thiab. Lawv kuj taw ntshis lawv cov phom tuaj thiab hais rau Lwm Tooj Xeeb nkawd hais tias, neb yog neeg los yog dab? Yog hais tias yog neeg no txawm hais lus kiag seb, ho yog hais tias yog dab no ces neb tsis txhob tu siab rau peb nawb. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, tsum tau lawm nej na, tam sim no ces tsis muaj dab tsi phom sij lawm, kav tsij muab nej cov phom ntawm nej tso cia thiab tsis txhob ntshai, yog wb xwb. Thaum ntawd lawv mam li muab lawv cov phom ntawd ib nyuag tso thiab saib ntsoov tuaj mus rau Lwm Tooj Xeeb nkawd. Ua li cas nkawd ib ce mas lo ntshav tag li. Lawv kuj xav hais tias ntshe yog nkawd raug cov tsov ntawd muab tom, es nkawd ib ce thiaj li to los ntshav tag li ntawd ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd thiaj li ncaj qha los mus zaum rau pem qhov cub pem no. Ho nyob li ntawm yawg Txoov Phiab lawv thiaj li ncaj qha los thiab hais rau Lwm Tooj Xeeb nkawd hais tias, puas ua li cas rau neb? Ua li cas neb ib ce mas ho los ntshav tag li? Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd kuj tsis kam qhia rau lawv thiab. Nkawd tsuas hais rau lawv hais tias nkawd tau siv nkawd cov txuj los mus tawm tsam thiab los mus tua nrog cov tsov ntawd, es thiaj li ua rau nkawd ib ce los ntshav tsov xwb, ho nyob li ntawm nkawd ob tug kheej ces yeej tsis to li. Tiam sis qhov tseeb tiag ces lub sij hawm thaum uas Lwm Tooj Xeeb nkawd ploj ntais rau tom qhov tsaus tsaus tod xwb, nkawd cia li txia ntshis los mus tau ob tug txiv tsov mas loj li loj. Xwm Tooj Vam txia ntshis los mus yog tib tug txiv tsov txaij, ho Lwm Tooj Xeeb txia ntshis tau los mus yog tib tug txiv tsov ntxhuav caj dab mas ntxhov nphoov cuaj nkaus li dab tsi xwb. Ob tug tsov ntawd thiaj li tau dhia los mus nrog cov tsov qus tod sib tog. Ces thaum uas lawv hnov cov suab tsov ntawd sib tog nroo nthwv quaj nyooj lawm tod tuaj, ces txawm yog Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd txia los mus ua ob tug tsov li ntawd los mus nrog cov tsov qus tod sib tog ntag. Tiam sis cov tsov ntawd ces tsuas yog ib co tsov qus uas dog dig nyob rau tom tej hav zoov xwb yeej tsis muaj txuj dab tsi li, thiaj li ua rau Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd tsis raug sab, thiab nkawd thiaj li tawm tsam yeej yooj yooj yim nrog rau pab tsov ntawd. Yog li lub sij hawm no Lwm Tooj Xeeb nkawd los kuj sab lawm thiab, vim hais tias nyob rau hnub no los lawv kuj los tau ib hnub ke tsis tau so li. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kom lawv cov neeg ntawm no kav tsij mus so kav tsij mus pw ntxov, es tag kis kaj ntug yog hais tias muaj dab tsi mam li sib tham dua no. Yog li lawv thiaj li tau los mus so ib hmos nyob rau ntawm lub zeeg tiaj uas yog lub laj roob ntawd lawm. Nyob rau hnub tom qab ntawd lub sij hawm thaum sawv ntxov uas lub hnub twb tuaj ci ntsa iab rau hauv tej hav zoov hauv no tag lawm, thaum ntawd los Lwm Tooj Xeeb lawv twb pib ua tshais siav thiab pib noj tshais zom zaws lawm ntag. Tib pliag tom qab uas lawv twb noj tshais tag ntawd, ces lub ntuj twb pom kev huv huv nyob rau hauv tej hav zoov no, ces twb kaj nrig lawm. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau lawv hais tias, seb lawv puas xav mus saib cov cev tuag uas yog cov tsov ntawd. Yog hais tias lawv xav mus saib no, Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd mam li coj lawv mus saib. Tiam sis lawv los kuj tsis kam mus saib thiab, vim hais tias tsov nws yog ib yam tsiaj tuaj pom, kuj tsis zoo mus saib thiab. Yog li nyob rau hnub ntawd lawv noj tshais tag, ces Lwm Tooj Xeeb thiab yawg Txoov Phiab lawv ob pab neeg ntawm no thiaj li tau sawv kev tawm ntawm lub laj roob uas yog lub hav zoov no tuaj mus txuas ntxiv dua lawm. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nyob li zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb phaj 33 ntawm no kuv dab neeg Hmoob muab tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej tso. Es peb mam li ho rov qab sib ntsib thiab tos saib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Nyob rau zaj tshiab tom ntej no los kuv dab neeg Hmoob kuj los muab npaj tiav log tag huv si lawm thiab. Kuj yog hais tias yuav muab coj los mus tham sai sai rau peb tau mloog dua. Yog li ntawd peb mam li ho rov qab sib ntsib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov ua tsaug ntau.